ខ្ញុំគណៈសូមមកស្ការថ្វាយបង្គំជំរាបនេះបត្រៃរតដែលជារតនាដរដំដំផ្សារពងពោះនៅលោកតាមណាខ្ញុំសូមមកស្ការថ្វាយបង្គំគណៈគុណចាស់អង្គគ្រូវិចារកាវត្តពោវាលតាមណាខ្ញុំគណៈគុណចាស់ព្រះសង្ឃណា172ព្រះអង្គតូសូលោកចាស់គ្រូចាស់ខ្ញុំគុណចាស់ដែលនិមន្តពីទីវត្តរតីខ្ញុំចាស់ព្រះបញ្ញាចុតតាខ្ញុំកិច្ចការងារធម្មទានជាដើមនេះព្រះណាហើយនិកលិតដល់ណាតៃតៈវត្តពោវាល ตั้งที่สมดัชอิวตูดมาสมดัชตะวันรอดที่บอนสมดัชอิวตูดนั่งยำนานเลยโตโต้จำมาเถอะบอนจราญไงยกไอ้ในคางเวลเมนเนาะจังไรตรายเนาะ มาตัวมาหมดหนังในบวชเปรตโกรธจะรวมบ่อน
สระสระเปรอะก้นเบรีนั่นประชาติกาให้นางรองเคืนพระโปนั่งไหนจังแต่ก็ส่งมาหลงชาบันทอยบานหลักเมาเราจะหักใจอนุกรอนั่งไงให้ไงหยดทิ้นไงมาโรยนั่งมองพีวัดพีให้จังอยู่วัดพีทั้งวัดหลวงเฟลมองใบกันละจังบัตหาบานมาวัดเยอะนิดต่อเลยมองพรำเงยหูให้เจ้านะนั่งไงไงมาโรยก็ยำนานในบ้านแต่ไปลำไปไงลำไปยังไต่ข้างวัดตะโตให้นางวัดโกเพะหยกนั่งเฉ่งไต่นมเป็งตอนตอบแต่ต่อได้การกระทันนะจันแต่เมียนไงประจำฉน้ำก็น่ะนั่นไงบานตัวการรับอันที่กุญแจปวดบ่อสัตว์เกิดบานเป็นบอลทำมาเตียนให้จ่าใจก็มันใส่โดยท่าทำได้ยังไงทั้งสรุลไอ้สำเร็จพี่รู้ไอ้ตาเจนั่งไงสอดสายขลังนั่งไงนั่นแหละเจแต่ประกอบตราประเทศว่าอัตเพียบยังไงที่เจ็บบ่ได้ยังชูเลยมาเจยติดตามแปรปิทอมนั่นไงเมียนบอลบานชูลมาเครื่องเยอะเนี่ยชูลมานี่เหม็นโยมาบำราที่โยมาปรานั่นไงเขาเนี้ยนะมวยบำรามวยปรานั่นไงยังปรานาปราในนั่นไงปราให้ปกวลเอาไอ้มาจากเกวินโลกนี้นะนั่นไงยังปรานั่นก็ถ้าเตียนซาเทวันนี้ก็ถ้าสร้างปรุงมาเยียนนะเราสร้างขบวนยังนำไปแต่โรคสัมปื้คืออะไรยังแม่อังผมไปถ้าสัมปื้นั้นมันอาจมาไอหมดชรังบาเน่ว่าสมดเตเตจังเทยสัมปื้ถมหลิกจอกตะกราวจังเทยตะเลนึ่งตะชรือนอกนั่งไงจังยังอาศัยตู้อาศัยโบนไอ้ช่างเธอนั่นไงเธออย่าไม่อดบานเธอดาวสมปื้นนั่นไงสมปื้นนั่นคืออะไรอย่าไม่อังผมใบนั่นไงแต่เอาแต่ยังบานดาวสมปื้นก็ยังบานดาวเปรียญเปลี่ยนไงตอนแรกเธอไม่อดบานดาวสมปื้นคือเตียนเซอร์เทวันเนียเนี่ยนั่นไงยังคำซ้ำชราญเชียดแต่เมนแต่มาเชียดบานทีเฮยังชราชีตนามก็ให้บางยังบานมาเกิดในถนนได้ในสวรรค์ภูมิได้บานจะตูลพระพุทธศาสนาเฮยังอันไว้ไว้ขังใครโดยท่าพระเตชื่นเลื่อนอภิวัตเตสบโบไว้ไว้ขังใครอันนั้นโดยท่าสระยังนั้นตอนสบู่ใบไอ้เจ้านะนั่งไงยังจะเปรียบเทียบชมวยนั่งปฏิได้เชื่อเรือนนั่งไม่บ้านปัญไตยังเปรียบเตยโดยท่ายังการเชื่อมนุษย์ตัวเชื่อมไม่ม้าก็ปวงปัวนะจะมวยนั่งบายจะพูมนรกปลายเตะชาในโซลกายไอ้นั่งเดี๋ยวอาคุสาวีบาประเดชันที่อาคุสาวีบานั่งเดินเดินเชี่ยวผัวแวงมาเทียดอ่ะเมตตาตูประเดชันที่เ
ấy phụ vương nó ác của sao vì bà nó mà mình mà mang mà mê mà mô mình chơi mà đòi bà trai nà cùng chơi đập thua miền sơ ấy đâm quân miệt đa bị đa ấy thế đó là ông bạn ấy say khăng đôi bề bề rong bồ đi sạt ấy mà nó ấy sạt tu tư mới cô có bay nó đại dương là bay thì chơi đập thua ấy nà là phân tay về miền đó về miền đôi bộ quạt rương ấy để vậy vì mềm mòn tăng vì sát na prasama samput cả cổ sầm thố và bút đỏ ăn thì mùi nồng phật cả cặp nâng mềm mòn nâng đầu trên sờ lá chăn lô nâng đập thua lô đập chơi và thua rì rì tới ngày mùi sạt ăn tri mà chạp thầm lạp vừa chia chầm này tới ban và đại sân thị chia bờ địa thị đá để vì mòn đó ngày hay đại sân thị và cọp đại bàn nhà thì bàn sầm rách và thom mà chiền để cầm trung mà lô nắng thì mề mòn tới chia bờ địa thị đá bàn sầm rách và thom mà chiến tới trung mà lô thì giật máu và dụ trung mà lô chọn tiệp á ngày này nông thành đầy lắm giọt máu có cả chị con chị thầy về vừa bị con chị thầy máu cả chị mê trù nàng ấy có put ở ông bà đồng một trù nè ông truồng bề nhà nhem thấy bề nằm thả xuôi thấy có bà ông làm đại anh pi bà vợ mê trù nàng nàng ấy nơi nông thăm một bà toát cả thả điện tâm hà vệ đó các ông bị chết thì rước cua tâm hà nó đời về nơi miền chẳng về thơ ơi về cua cho la chẳng nằng ấy nằng bề hạt cả tha tham ở bọt nó có sầm đai bàn to từ tia đó sập vì mê chụp nên tất cả nu nu nơi hàng mà chân bờ tê nâng cả nơi mặt của buông tật ấy ấy tới miền mà chết nó mặt cả nơi vằn ở phùm đi tiệt phòng đấy ấy từ lọp từ hang từ riêng ở xây hang ấy tiết đó là ngày rồi tới ban từ tam bẹ pan ở thuyết từ tam bẹ pan ở thuyết nó là pi chiết ấy tiết đó ban chia phe gì là bo mahamat hay pe muối pe song môn bận bá được ban chia cái đây nâng phổ tiệt tuông nâng phổ put rõng tuông nhà nhem cao thì chia mê chư lục cổ ngày có sầm đai phổ vọt nâng chẳng tới nuôi nai nâng bùa và mấy cái chết lò bà sọ điệp chom ấy bàn bùa tới đạp tập than là sâu tới sầm rạch sau ta bắt đập pho đạp à xây sâu và mạ sâu bàn sầm rạch tre là hạt để đi tiền tới học mà rường nâng là trăng này thà thì miền thua ấy thầm mấy thế vấn đề an ổn hiệp này và thua đây và song phát chia ấy ai từ tu ban nó thơ ai chết chia của sao cả là nữa là lập xong thì chết môn môn năng mau để mà sạch để miền này còn là điệp lập mất trầm để tham mê mòn là ngày đôi mòn được cả tê và bọt ấy ấy nó vậy trầm để còn cài vấn đề ông bạn này say về miền nào chơi sầm ngon sẽ đập và thua nữa cái là mạng là mồm đấy, là ngày cái chuột chơi chuột thì lơ hay nơi thì mình xài vài vọp thì có tha che đâm thả có put cho ông sầm đai và thua là mồm đấy cái che cật và nâng bàn của bạn này say miền máu đó là ngày sập tới chơi tê và bọt than ta và tầng hết từ lọp mà sập và thua nâng sầm rạch sao ta và tập hòa tiệt và đệ sinh thị đòi bản nhá từ ai sầm rạch mẹ phò ba nữa rồi đôi mềm mòn nâng chấm này từ cao chia và đệ thị đá bàn sầm rạch và thầm mà chiến to là và đệ sinh thị đòi bản nhá từ ai sầm rạch và thầm mà chiến nâng bàn rồi ngày nâng cứ rệp rạp đi sạt nâng ngày miền đôi tổ quạt ở trường vì khẩu trầm rồi ăn để thọp chia phải chiêu นั่นไงนั้นក្នុងศาสนาព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធកស្សបៈនឹងនៅលោកអាងភ្នំក៏ស្ដាប់ប្រសងឬសូខណ្ឌវិភង្គោអាយតនវិភង្គោធេតវិភង្គោ
hay ở chi vật tới tới tê và lô cái rồi chiều nó là ăn nùng hay về buồn không tê và lô cái giọt nó chiết trong cái rồi bàn chiết là nằng và ông sầm đại diện một cả ba để hà nơi xa và thầy nó gọi bùa bùa ấy có tam presley bật tự nhiên preapi thom nơi ai sang cả sạ chạm preasa nơi sang cả sạ ngày presley bật nâng tới tự tu mày riêng preapi thom vì preamien độ phe và ông sầm đại preapi thom ấy có ông diệm ở bên ở bát nơi ở trạ ở đạo ông còn niệm mật tụ phật niệm mật ao sầm đại ra bị thầm mình to tới ai bề tâm yên thế ông trong sau này hàng tri hai mươi pi anh sau chẳng hạn nắng hãy có sầm đại ra bị thầm nắng bề sợi bớt tật quả bề tâm yên phê riêng ra bị thầm vô mà vẫn riêng vì khâu trầm rồi ông nó riêng ra bị thầm môn kia chứ năng này cứ pi ra bị thầm rồi miền khác rồi tầm nọ to ấy nâng công ty ra bị thom á rồi tập ông ập ban thầm đại sọc mà nuôi ấy ông tập ông riêng mà thầm đại press đây bật phần riêng phần to thì khâu trầm rồi ông riêng thì press đây bật là về ông riêng thì tê về lâu mau lắm chạy thì press xa thì trầm pi bỏ ông á anh sang thầm đại hàng chuyên prạ hàng số đam mê cái đá cài rạp tre đam mê bập bẹ thằng hai phò ông cứ cực cực kề nữa này hàng sang từ xã hay menu đây từ mơ từ số đập từ thua phò ông thằng đại diện cả ba rồi ha môn phò ông diện từ tham ta và tân đó còn man chưa đọc pi rồi đọc chung vinh thằng ra mẹ pha và màn chia mà phây cao đó thì mình đúc chẳng tê là đa ngày đó tê mình đúc chẳng o nâng nâu u o rất là chẳng lãng mà anh chế tầm năng tam rèm ha mô kỳ liên tê tu su và ông bệnh thầm miền phê trông riêng thật lọc màu vinh ngày na bê na ấy chẳng ấy nó ngày ông riêng màu ngày sợ trịa bồi chí nâng ngày sợ trịa bồi chí nó riêng có phở rốc nông đậm nào của ông riêng màu nâng phong đà bình bồ mây nâng ông đâm tam mà một thật liên ơi bà sợ bà thì cá để sao bao sật ông phải đâm tiết á mơ nòng hiện cả ba thì hà nòng kia thà thầm một bọt hay thầm một bọt thì cả thà nó về nha nòng này phải đâm ơi bà sợ bà cá để sao bao sật thì tao ông chăm tao tu vào ông á ông về mà nơi thằng sang cái sạ nòng miền bọt mai giờ ông cha sẽ thiê mai sang ở xã đó, nực rồi lật đàn đầy bột phum, ai menu mơ lần xăm sấp bột mui vôi đòi chung vinh lần mui chỉ bay vậy, nó ra được kịch đập pi, từ xăm bột mui ấy nó thành từ đòi từ rung quần thùng nó vừa từ chợ ăn từ tiệt rồi đập pi nơi non quần tôi chỉ đòi từ chế được to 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 thì đạo chung vinh bao mấy tên nữa tu vợ ông nâng ấy đập rồi thua vợ ông riêng nào nâng tầm ra tầm man nục chẳng tê và đai ấy nâng nâng ảnh rồi là thì tập hợp riêng để dân bàn tập hợp vị thị bon đa sự tham tập po riệp trầm suôn ấy ấy nơi không tì vợt con à nâng ảnh chia thầm miền của thầm mà bà thì bắt rồi bỏ ba sọ ba thì cá rồi bà thầm miền của thầm mà bà thì bắt rồi bỏ ba phải chết chặt bị sờ là mà thị bà nhà từ mà ha bà đây thì tiền là sâu là đầy đọt dân lấy đập một muối là ngày dân mơ cái lại đẹp ông tầm đại anh đi thầm miền của thầm mà bà thì bắt nâng năng ảnh tây và đa ấy bôi chia và ông ấy đòi ca kịch
krieng ko op ay sbam na pe pa ang prakas ampi thammien ro thamma paribat nung keu dambei raksa puputta sasana chang keu tikho trâu oy ban muam tom nong sel samathi panya hay preak tha samdaing pi thammien ro thamma paribat robas ba sok balika keu raksa sel paosot hay ban pa pan nang hay ban bamrao metta baita bamrao metta baita khluon ai nung ha nung hay hay nung tumnup mrong tikho samane tikho sang nung ai dae tang nei khnom thua dae poprat thua nung hay nung bochia ta da me lia bochia kun thya bochia bochia ta dae ka kamrong khrueng ko op tang oh nung che tham men ro tham ma paribat nhưng ai bằng nết cơ bằng nết anh rầm lấp đà lầy phật cả thà nâng làm bay bên kia pi thom miên rồi thom ma pari bát nâng vị thi bồn lòng nâng po chỉ ni than khơn và po thì bật ấy nâng nết nhắm mấy ngày chẳng được vàng cả nâng chết ở đây vậy nâng ngày nên này cần này mời sẽ thứ ở đây tới mời ngay là ngày bà gọi chuyện mời ngay cho bà mời chết cho vàng để bẹ bàn ta khóc nia chẳng tiếc đó là ngày nâng bọn nâng làm ra bà sợ bà gì cả châu thầm miền rồi thầm mà bà đi bắt đó là ngày bà đi bắt nơi thua rồi xong cua tam thua nâng ngày ở dân sợ bà chết mình men còn để chia mình sẽ bồi chia thế bạn thì bắt để bồi chia thì pro cà riệt chăm thì vật ở ram men tôi chỉ đi than vậy vậy tầng ao nắng cứ sầm rạp để khi khẩu sáng được muôn cuồng nơi giờ lúc mình che trời muôn tập đi tập biển đó được miền thì câu cho ở tâm trời chẳng tới lục bàn áp hi rôm tại đòi bậc cam mà than đó khởi ti sa tới miền đàm chờ tới an bị đọ tới tình tình bà lây tới là không khăn vật dân phổ về nó cứ chia mù là than thông mà nòng cả sắc xa về bà lây nằng nằng ảnh trai bị đọ cứ bàn riêng bà lây chẳng tới vô áp vô xì cái đây bàn nhọc chà rê phải nhà chốt tàu được mơ bày đỏ mơ mà đỏ á xạ lê dần nạn được vô cru miền chùm nọc mùi toàn bàn á thị bài tiệt tuôn tới nâng á xạ lê dần nạn nâng lơ công ty đây bỏ đi sắp từ đây vẫn nạ triềm làm sao không phải sốt nữa và ông có đó sẽ lại tới hồ đòi quạt chìa thà bàn đòi phục vụ thổ và xong nông bày đọa lên thay trăm triềm nạ về mà đi ra thì riêng thầm miền ở thầm mà bà đi bạch nâng thầm rạp bà sợ bà thì có xong nâng thầm miền ở thầm mà bà đi bạch nâng lên đây lại nâng nâng ấy bất mến tệ tuôn tư nâng vật thọ tiên à mi sử tiên thoại tiền đó phải xong nó nghe châu không thầm miên rồi thầm mà bạn ấy bạt đó nghe anh biết số tiền đấy tân ta nông cà để dân và bật tại bạt nó đầm bay và xong bàn cuồng nừ đòi ở say và chạy buồn nừng đừng niệm chật và bật tới đầm bay và xong cuồng nứ bàn và xong truột truông và put ở sát nè dập xa và trai bày đọ tới rồi hốt cực bàm bòm bà xa nóng ạ thạ thà tràn gà lai anh chẳng nơi nóng đẹp khả nà phèn là xôn bày đọ lên thay phẩm bày nâng ạ thạ thá có rịp rò bút sạch nà tăng nơi cực bàm bòm bà xa tam rì dạ và xong thay ra xa bút sạch nà bút ở ông trung cổ rút xong thiệt mình tự chạy vò và miệt thì cha, bềm hạp chia tay cô tầm mây riệp chầm phơi đã tỏ hoa phai tỏ ông ăn tự tu ấy thoái sòng,
nắng chỉ cà cô rốt sóng để hắn bây giờ được tha này bày đọ lấy sai sợ pí nòng ủ rồi về bạn thầm mạng ủ rồi về là sốt nè.